Ini 8. Sudah sidik wajah, sidik jari. Internalnya 3/32. Harganya 1,7. Baterainya 5.000 mAh, layarnya 6,2. Sana yang tadi pe Qualcomm Ya, sana yang Redmi 8A iya. DPS Snapdragon ya. Ini baterai 5.000 mAh ini. Tahan ini. Nih. Main game. Oh, kalau dia cuma pakai kerja. Tipe cas mana nih? Ada tadi dah. Tipe C juga tipe cas ini. Berkurang. Biaya juga berkurang. Pembelinya yang mana? YouTube subscribe Nama channel. China. Ada YouTube. Manis lagi. HP punya